magana butai kotor-kotor sajak kok Nagadi Koidin ka khatu ya Fungkaham norok jotono haina hailam sugo ani total blog ga wati shek tu khongani phaiwang kabo lama hakchal mayang kai chati butui jak gola butui jak mobile butui jak bahai ke thanai saimalia ai mai bulung rong mai rong khori nai thoko gung tongha sab no yang mai no khaka kisa komeno sadi sini yang kai mai siang khaka tai 2 mas rok ga mai bahan khai musin munsinai tui khogana hingkai no mai tongni choya sak tini busuk jora tui thangna busuk jora tui no share khaimana nai tongni norong no fungai ko kol malaka khorni simi wati family sariya ko tabugo fungkaham norok jotono wati phayo watui nagadi tui pungoi busuk magana thangka bakhlaioi o sati kaisa kalai tongkha yang ngor tui jamugi tongkha sukai wati bangkha pura drum potoma pungoi thangka ang ses koifol bukhang kalai thamai ka bayoi je fungo norong no funumani wati phayo ni pura tabuk sari gungkha tabuk je thui busawoi naima se koifol bukhang bai ka pura lokoloi paika asu bodala kai thaijamani somoi pura tinta masuk fuka একদম ফুচকা ওয়াইসাপন না হেকে তুয়া কাং দিব রগো আসু কই ফুকা তাবুক সি বুসাওই তাবুক পুরা চাইকা বাজিকা চাইকা গাই তাবুক কিসা মই কো থমাই তো গইনা নাই খেতো ওয়াতি সেক ওয়াতি তো থাকলা ওয়াতি থাকিয়া পানা মুসানা তো নাংনাই বিলাবন বাগৈ কাম গামো তুইসিমা তো কুলিয়া তাবুক খেতো অংখকা বেগ কাইসা তুইoi তো গে কয়ফল বুহা খাং मा सिनजा আসু বুথাই বদলা খাইজা ওয়াতি মু খাং কলাই রেখা Acu bodoh lah kayak aja koifol, ya mai dong naik ke gunung jak, lagi. Pura ses angka wo koifol butai kagana, kaisya. Wati mu kangen kelai, itu. Itu nanti, jangan isi bahai ke butai paili aku. Ses makana butai kotor orang sajak. Pokoknya aku tuh, karena masih jambu baru butongko. दुखो से आंखाय आहाय के बायमान नुखांखाय मागानां जागो आइ वाइसिनो से फाति गलाय फेकाना बुखां गावै मानाने कसै बुखां सेस नस्ट होतो लुबि आरो ओइ गलाय नानाय बेग कासा तुइ थनानले कट रुंजाक बुथाय पुरा ना दाबो खायसा खांनाय गाय खागला तने दोनाय koifol kumun thokjago ani sa hoi haja ngene jotosta sinno oro gap kelai dong jangal tola phakya kemilok thaisa tongo kangorong bisi kure kangorong nia das kango phalai jakhinkeba paithanga tangkai kangorong thain thetam nasinai songoi jadaro tabu kisa yang mai bulungo yong punglai tongkho nokha to kosam ko mai buthai ka Wai bulung go se anggago hati hunyai ma tonggo tro leng subo hati siling mani bagoi posta ungjak hati hawa berajak kangkorong songi jasinai kunu kurui keto milok thaisa tore tongo bo nalia bini moi kuthung rok chini ya ta ya fresh kangkorong butui tasty ungka motom tabu khai dugano phaikya kunu kurui dugano naigari ha mai jagara tinila 2 phaiti mai songsinai gai kangorong butui khaijak nete mosdeng tai khoro mai chalia
noksa Suchitra khanai di hingkai muya bukoro bike ni bagui taibo noksa poriskar bo ungya pura onek ingkho naidi kosom kosom ungkha ekdom tongthokli kisa pano tongli kisa pano tongthokli wati ni bagui noksa rok Suchitra ungkha hani nok rok wati phaikeno Suchitra ungthango tui habo nge tok tok bo habo pun bo habo hingkai naidi tini numeda tini kisa wati ko miya hingkai pura sapong wati mama tabo ha kisa naigana habo sini nok bai onek hakjak ha naigana norok nai tong tabo hingkai thangui tongo hingkai tamo hinai ani busakai beraijak funga kheno thangbai ga beraina bagui mukhumo ongkhorma jaga naigari sok poriskar khai rwkha naithotok khai o hasamo tamo khumo iko tin bai kholopjak tabu tongkhu pura chungje ang nungmani ekmas kana naikha deba ang norno phunmani iko ekmas kana naikha chungje nungmani yang bridge paro se hama nainai ani blog nai tongkhai saimana thangna blog ba ang norno phunujak khum sokrok bridge kisi naigari tuitor mani naidi kosorka bridge no bo himna sikiriu yakmon habai thanga ses pura mobile rok klai thanga ses tai manani hini ta asadi mui box sai kalang ga sang ko hana na bai ma pheu na nok sa Suchitra we ar nangli a tongli bo watai les le panai Suchitra khai Suchitra wati yo nok le pau isale poriskar phema tongnai bo khawa hana bai gana miski nana phaijak hana bai tabo khai balti kichi hi kamaski kepungo dega basa ingko miski na kana lote khei nok male payo miski rok na oi na bai gana duk ini mai bo pungmani khanaka yak nagadi harok sapi tui phebe katau khai nok lepanai nok Suchitra man nagari norok no nuguna khana ngai lepe bai gana norok nai tongni chaya karoi nok lepe bai kha tok rok ni bagui nagari tok rok taisa phas phaijak kha kisala poriskar khai nukha ri bonai rukha khai kapima jaga bla hingkai yang khai tui muthungo ani bwsaini bagui botuku ya onek sapta kaisa kha ek sapta ni bisi kha 8 din 9 din kha 9 din tui tukuya bothrai hinai bai tini kuri gana ta abose asa khaise khaya hinu ano kam aram khai tong pho ning
Tui kutung already no ready ungmai kha nari nimbolai saka kabai kha munsugya ko nga hot thui thangata egedi khigoro kurui bothrai kurui khigoro go asuk nari busuk bothrai Koidin ka khatu ku ya